Ga, paliw ka ba kung tubag sa kong cellphone? Oga. Hello? Kinsa man ni? Kinsa man ni nanawag ni Moga? Lalaki man lagi ni. Naari kay bagong uyab. Unsa may bagong uyab ba, oy? Nga ikaw na may akong uyab? Kay kinsa man ni? Tubagan sa na diha, kay busy pa ko. Hello? Kinsa man ka? Ikaw, kinsa man pud ka? Ay kog sambalik kag pangutana ha? Ngano ikaw may nakatubag sa cellphone, nga dili man imong pinalit? Kahilas ko nimo. Wa ka makabaw nga uyab ni Jane. Ay, ikaw di ang uyab ni Jane Dong? Ako taon dong. Wa man di kay batasan, oy! Kinsa man ka? Amahan taon ni sa mong uyab! Buhagi ba yan ang akong anak, ha? Aron dili ta kapalitan tawhana ka! Ay!